Yr afon elau yn llifo o'r droed fryniau i'r gogledd o Lantrisant drwy Sain Fagan, Trelai ac i lawr i Fai Caerdydd ac wedyn i Aber Afon Hafren. Mae'r afon yn pasio o dan Cowbridge Road West o dan bont yr A48. Mae hanes o lifogydd yn yr ardal hon. Ym mis Medi 2008, cafodd rhyw 27 eiddo ei llifogi. Yn ei hanterdd yn 2008, byddai llif yr afon wedi llenwi pwll nofio Olympaidd bob 20 eiliad. Yn fwy diweddar, mae eiddo wedi ei llifogi yn 2010, 2012 a 2020. Gofnodd i'r llifogydd eang cyn belled â Pharc Victoria yn 1927 a 1960. Mae'r bont yn dieddol o gael ei flocio gan fod malurion yn cael ei dal ar golofn y bont yng nghanol yr afon. Mae rhwystrau yn lleihau capasiti'r bont ac yn cynyddu'r perygl o lifogydd i eiddo yn sylweddol, ac roeddent wedi cyfrannu at y llifogydd diweddar. Ni ellir tynnu'r rhwystrau'n ddiogel ar adegau o lif uchel. Yn dilyn cyfres o astudiaethau technegol, canfu Cyfoeth Naturiol Cymru bod canoedd o gartrefi a busnesau mewn perygl o lifogydd os bydd lefelau afonydd yn gorlifo pont afonelau ar Cowbridge Road. Mae Cyfoeth Naturiol Cymru yn cynnig gwaith i leihau'r perygl o lifogydd yn ardaloedd Trelai a'r Tyllgoed. Mae ein hastudiaethau diweddar wedi dangos bod perygl llifogydd yn cynyddu'n sylweddol pan fod pont Cowbridge Road dros yr afon elau wedi rwystro'n rhannol a malurion, yn enwedig coed a gwrthrychau mawr eraill. Gadewch i ni edrych yn fanylach. Mae'r bont yn arbennig o sensitif i rwystrau oherwydd y golofn canolog sydd wedi sgiwio a'r cliriad isel i'w llawr afon. Mae'r llun yma'n dangos tystiolaeth o rwystrau ar y bont yn dilyn y llifogydd yn 2008. Mae rwystrau yn lleihau capasiti'r bont. At hynny, ar hyn o bryd, nid oes ffordd ddiogel i'n gweithwyr cael gwared o rwystrau mawr yn enwedig ar adegau o lif uchel. Wrth i lefelau afonydd godi, mae ochr isaf y bont yn dal malurion o dan lefel y dŵr gan leihau'r gallu ddŵr lifo dan y bont. Os cedwir y bont yn glir, gall mwy o ddŵr fynd o dan ac i lawr yr afon, gan leihau'r perygl o lifogydd i'r ardal o'i hamgylch. Ar hyn o bryd, mae digwyddiad a siawns o 1 mewn 30 o brofi bob blwyddyn gyda rhwystr rhannol o bontelau yn arwain at lifogydd o tua 40 o eiddo yn yr ardal cyfagos. Bydd digwyddiad a siawns o 1 mewn 100 o brofi bob blwyddyn gyda rhwystr rhannol o bontelau yn arwain at lifogydd o hyd at 500 o eiddo ar draws ardal eang. Beth am edrych yn fanylach i fyny'r afon? Ers y llifogydd yn 2008, mae Cyfoeth Naturiol Cymru wedi cynnal sawl astudiaeth i asesu'r achos o blaid rheoli'r perygl o lifogydd yn yr ardal mewn ffordd cynhwysfawr. Mae hyn wedi cynnwys arfarnu opsiynau i arafu'r llif i fyny'r afon, cadw'r llif uchel yn yr afon gydag gwahanol fathau o amddiffynfeydd, mesurau i drosglwyddo llif uchel yr afon drwy ledu sianelau, a mesurau gwrthsefyll llifogydd eiddo. Fel rhan o ddatblygiad Melin Trelai, roedd y datblygwr wedi lledu'r sianel a chael gwared a weddillion Cored a Io Wiggins yn 2017, gan leihau'r perygl llifogydd presennol i fyny'r afon. Fodd bynnag, gwelwyd bod mesurau eraill a arfarnwyd yn aneconomaidd a bod y perygl o rwystr i bontelau yn parhau. Mae Cyfoeth Naturiol Cymru yn cynllunio adeiladu daliwr coed i fyny'r afon o Rolton Place i ddal coed a malurion mawr eraill cyn iddo gyrraedd pontelau. Dewiswyd y lleoliad hwn oherwydd ei agosrwydd at y bont, y fynedfa bresennol o'r briffordd ac i osgoi ffynhonnau tynnu dŵr ymhellach i fyny'r afon. Rydym hefyd yn ymgymryd â gwaith i wella mynediad i'r afon ym Mhontelau os bydd angen cynnal a chadw yno hefyd. Gadewch i ni edrych yn fanylach ar y safle daliwr coed. Mae'r cynllun yn cynnwys 7 polyn wedi gosod yn eang ar draws yr afon i dargedu malurion mawr a fyddai fel arall wedi dal ar y bont. Bydd ramp mynediad ac ardal brosetu hefyd yn cael ei hadladu er mwyn ei gwneud yn haws i'n gweithwyr gael at y rhwystrau ei torri yna ei gwaredu. Byddwn yn mynd ati i fonit ro'n malurion gan ddefnyddio camera CCTV. Bydd ffens yn diolgeri'r safle, a byddwn yn ei orchuddio a phlanhigion i guddio'r safle o'r llwybr droed a beicio cyfagos. Yn ystod amseroedd llif uchel yn yr afon, bydd malurion mawr sy'n anofio yn cael ei dal gan y polion. Drwy ddal malurion mewn man diogel i fyny'r afon o bontelau, caiff y perygl o lifogydd ei leihau. Gyda'r daliwr coed yn ei le, a'r malurion wedi dal i fyny'r afon,
Ni chaiff unrhyw eiddo eilifogi yn ystod digwyddiad a siawns o 1 mewn 30 o brofi bob blwyddyn. Mae hyn yn cymaru â 40 o eiddo wedi llifogi yn yr un digwyddiad heb y daliwr coed. Ar ben hynny, gyda'r daliwr coed yn y le, mae 490 yn llai o eiddo yn llifogi yn ystod digwyddiad a siawns o 1 mewn 100 o brofi bob blwyddyn. Wrth i lefelau dŵr godi yn ystod llifogydd, bydd malurion sy'n cael ei dal gan y polion yn arnofio ar wyneb y dŵr gan ganiatau ddŵr basio oddi tano a pharhau lawr yr afon. Yn wahanol i bontelau, bydd y malurion sy'n cael ei dal yn y daliwr coed yn gallu parhau i godi gyda lefel yr afon gan ganiatau ddŵr barhau i fynd oddi tano. Bydd y malurion yn cael eu fonitro gan ddefnyddio camera CCTV. Pryd bynnag y bo hynny'n bosibl, caiff malurion eu symud cyn y rhagwely'r llifoedd afon uchel. Gadewch i ni edrych unwaith eto ar gwahaniaeth yn y digwyddiad a siawns o 1 mewn 100 o brofi bob blwyddyn gyda rhwystr a'r bontelau yn erbyn y coed yn cael ei dal i fyny'r afon gan y daliwr coed. Dyma'r sefyllfa presennol gyda rhwystr ym mhontelau, rhagwely'r y bydd 495 o eiddo yn llifogi. Dyma'r senario arfaethedig gyda'r daliwr coed. Rhagwely'r y bydd 5 eiddo yn llifogi, 490 yn llai nag ar hyn o bryd. Diolch am wylio. Mae croeso chi gysylltu â ni drwy gyfeiriad e-bost y prosiect, drwy ymholiadau cyffredinol neu trwy ein cyfryngau cymdeithasol.